akoila kevanbom ahut ihum koila kanghuvek ahem konglong kachingkoi. Puthot Lahorijan along araki ahormu mate drugs kenepdun thulong. Jangmi po niphai 19 arni puthot araki ahormu kenepdun thulong. Lahorijan naka checking along arlo arlo pen birta longdunsi arnivang ason thakthaksi keton lapen kakhuruk asai ingtonte pinsi patumi lethot araki ahormu kenepdun thulong. C20 BNUC Ravi Gill AC OC Dillai IC Lahorijan PP Staff PS Dillai 16 Arts lapen ihum Tata Truck registration number AS11DC 4350 lapen ritarlibom apor ahut 45 box soap case contain 529.36 grams heroin mate drugs longponlo lapen Manipur pen vangbom ahut Lahorijan alongsi nepdun longlo lapen banghini atum aphan nep ingnangpon longlo. Kachingnang chek amen lake Bobby arta 21 SO Tomba arong amen Hiangthang Palak PS Wangoi District Imphal West Manipur lapen inut amen lake Pusam Abdul Hasim arta 26 SO Pusam Asim Ali Village Hiangthang Palak PS Wangoi District Imphal West Manipur. Kadokave drugs abangke raikom saikhi atumsi cheparidengponlo. Dillai pen nangkelo birta Hemari Bey. Kanghu akoila kevanbom ahut ihum koila kanghuvek ahem konglong kachingkoi. Kadokave kachiniji aphan non birta angton pen arjupon sinang. Dillai keparlo along ajo jirlo koila kanghu atum lapen kepang thekthekte atum JCB pen koila tharleponsi Dimapur anatthu keponji pusi tharleponlo. Lason thakthaksi adapprang Rostom Hanse lapen arisangho atum pen adim aklong an palidunlo. Lasonsi Dillai keparlo Langvoku atovar anatthu pang thekthekthe atum nonpu ta koila kanghu ingtontedet. Lasonsi Dillai pen vanbom akoila menmen ajo jirlo niphai 18 arni porphai 3 ra chitim apor lom Dillai pen kanghu akoila hem konglong kachingkoi. Hem konglong katevar amen lake Bawon Dey lapen hem konglong katevar abang Manipuri lapen ajahak atum Bengali puta chethanpon. Bangso hem konglong kevek kepachat parpik ajok tovar kekek parpik along menmen chepharlephitlo. Lapen non birta keripdunlong atengke hem konglong kevek abangphu areng ahut ta sonanglo. Lapen ke non amat Manja Hospital alongsi keso chelangponbom puta hala hem konglong kevek abangphu atum along nangkedun atum sitame nangthanpon. Lapen hala nangkedun atum sitame areng ahut sonanglo. Bonsitame kopai keme pen ajok kithi kejang kethekpon longlelang. Ahem konglong registration number lake NL07AA 2794. Lapen labangso akoila Dillai along pen tharleponsi Dimapur anatsi keponji puta nangthanpon. Sing থাকে ক'ত? বোকাজান। বোকাজান। কোনটো গাঁও? কামৰাজান। কামৰাজানত। আচ্ছা, এইটো যিটো গাড়ী পাল্টি হৈছে, ৰাতিপুৱা কিমান বজাত পাল্টি মাৰিছে? 3:30। ড্ৰাইভাৰ কিবা মাল চাল খাইছে নেকি? নাই, একো নাই। না কি, কেনেকুৱা পাল্টি খালে? পাল্টি খাইছে, মইতো ঘুমাই থাকিছোঁ, মই নাজানো। ড্ৰাইভাৰ চলাই নাই থাকিছে। আৰু ক'ত ক'ত জখম হৈছে? এই ক'ত জখম হৈছে? ইয়াতে হৈছে, ঠেংটো হৈছে। আৰু ড্ৰাইভাৰটো বৰ্তমান? ড্ৰাইভাৰটো ক'ত, তাই বি ঠেংতে পাইছে অলপ আৰু হাতে। আৰু বৰ্তমান ড্ৰাইভাৰ ক'ত? হস্পিটেল। কোনটো হস্পিটেলত? মাঞ্জা। কোনে লৈ গৈছে? পাৰ্টিকেইটা আহি কিনে লৈ গৈছে। এইটো কয়লাটো ক'ৰ পৰা আনিছে? অ, নাজানো, এইটো এতিয়া আগতে চাইডিং জাগা আছে নহয়, তাতে। চাইডিং জাগা। মালিকটোৰ নাম গম পায়? নাজানো মই। ক'ত লৈ যাবলৈ বিচাৰিছিলে বস্তুটো? ডিমাপুৰ। ডিমাপুৰ। ৰাতিপুৱা কিমান বাজি টাইম তেনেকৈ এক্সিডেণ্ট পাল্টি মাৰিছে? 3:30। 3:30 টাইমতে। কিমানজন আছে তাৰ ভিতৰতে? তিনিজন। তিনিজন। আৰু একজনটো ক'ত? এই তাতে আছে, হস্পিটেলত আছে। তাইৰ নামটো কি আছে? ৰোহিত সিং। ৰোহিত সিং। আৰু ড্ৰাইভাৰ নামটো? বাবন দেৱ। বাবন দেৱ। বাবন দেৱ ঘৰটো ক'ত? লাউৰিজান। লাউৰিজান কোনটো বস্তু? হনুমান মন্দিৰ। হনুমান মন্দিৰ। তাৰ কিবা ডকুমেণ্টছ চকুমেণ্টছ আছে? নাই, একো নাই। গাড়ী মালিকটো কাৰ? গাড়ীৰ মালিকটো মইতো নাজানো, মই দুইদিন তিনিদিনেই হৈছে গাড়ীত যোৱা। দুই তিনিদিন। তেন্তে তিনিজন পৰা কিমানজন জখম খাইছে? মই খাইছোঁ আৰু ড্ৰাইভাৰ খাইছোঁ, বাছ। আৰু একজনটো হোৱা নাই। আপুনি কি জাতি হয়? মণিপুৰী। মণিপুৰী। আৰু ড্ৰাইভাৰটো? বাঙালী। আৰু একজনটো? তাই মণিপুৰী আছে। মণিপুৰী। মালটো কেতিয়া টাইম পৰা লোড কৰিছে? আজি। আজি ৰাতি ফুজোতে কি পৰা লোড কৰিছে? JCB. JCB পৰা।